actually shook him. And then he raised his head and looked at the girl and said, "Who are you?" मैं वही हूँ जिसने तुझको यहाँ अल्लाह में लगाया. And then she said, "I am that girl that asked you to do this Allah Allah." उसने कहा अब तू जा अपना काम कर दे, अब मुझे अल्लाह करने दे. And then the boy said to the girl that now you go and do your business, just let me do Allah Allah. बहुत ऐसी झूठी भी अल्लाह करते हैं ना, तो उनमें अल्लाह अंदर चला जाता है. Some occasions, some people do Allah Allah without sincerity and without truth, but even it still affects them and it goes inside them. कल प्रोग्राम है उस्ताद गुरुद्वारे में, है ना? कितने बजे? 8 बजे शाम के 8 बजे बुलाया. अच्छा. Can you talk some more about the benefits of group zikr? सरकार ये पूछ रहे हैं कि आप कुछ और फरमा सकते हैं कि जो हलके में बैठकर जिक्र करते हैं इसके मुतालिक, इसके फायदे. इसका सूर्य सुनाई बहुत चीज़ें हैं जो प्रैक्टिकल है, मैं वो बता सकता हूँ. There are many things which are hearsay, which you have heard and we could tell you about, but what we will actually tell you about is the practical benefits. सुन तो ये भी है कि कुछ लोग जब फरिश्ते ऊपर जाते हैं, बल्कि हदीस है मुस्लिम की, उसमें ये लिखा हुआ है कि जो लोग ज़बान से मेरा जिक्र करते हैं, मैं उनको फरिश्तों की महफिल में जिक्र करता हूँ, और जो लोग दिल में मेरा जिक्र करते हैं, मैं भी उनको दिल में याद करता हूँ. Firstly, we'll relate to you a tradition of the Prophet Muhammad amongst the Muslims, that it is related that God said, when people sit down in a gathering and remember me and chant my name verbally, I chant their name verbally amongst the angels. And when they sit down and remember me by their hearts, I then remember those people in my heart. लेकिन ये बात तो सुनी सुनाई है, हम देखी तो नहीं. But this is something we've heard about. We haven't seen that. जो हमने देखा हम वो बताते हैं. But what we have seen, we'll tell you about that. जब हम जंगल में बैठा था ना, जब ये अल्लाह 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 करता था, तो अल्लाह अल्लाह से जिसमें गर्मी आती थी ना, तो जिसम से चींटियाँ जो ना वो बाहर निकलती थी, कीड़े बाहर फिरते थे. When I was in the jungle and I used to do Allah Allah, chant the name of God, my body used to heat up, and then with that heat I used to see small insects and ants fall off my body. तो फिर वो जो अल्लाह अल्लाह की हीड़ ज़बान से होती ना, तो उनके ऊपर गिरती ना, वो तड़प के मर जाती. And when I used to see these little insects falling off my body, the light which was created by the chanting and the heat used to fall upon them on the floor and they used to die. फिर वो मेरे गुनाहों के जरासीम थे. And those were actually the bacteria of my sins. इसी तरह ये होता है ना कि जो अल्लाह अल्लाह करता है ना, तो उसके गुनाहों के जरासीम नीचे गिरते हैं, पाक साफ होता है. And it is the case that when people say Allah Allah and chant the name, that the bacteria of their sins actually falls off their body and they become purified in this fashion. तो दूसरा ये देखा था कि जिस दिन पहले दिन मैं अल्लाह अल्लाह शुरू करी ना, तो मेरा दिल जो है ना, उसके ऊपर जगह जगह काले काले धब्बे थे. And then when I started to say Allah Allah, the first day I noticed that on my heart there were black spots. फिर जब अल्लाह अल्लाह होती थी ना दिल और ज़ुबान के साथ, फिर एक दिन देखा था वो बिल्कुल साफ होकर सूरज की तरह चमकना शुरू हो गया था. And then when I continued to do Allah Allah with verbally and with my heart, then I saw that one day my heart started to shine, and then one day it did shine like the sun. उस वक्त मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत पैदा हुई थी. So at that point my heart developed the love for God. उस वक्त जो मुझे डायरेक्शन हुई ना, इस दिल के जरिए हुई. And then after that, whatever direction I received from God and guidance, it was through this heart of mine. इसका ये हमने तजुर्बा भी है ना कि अल्लाह अल्लाह का फायदा बहुत है. So we have experienced this, and we've seen that there are many benefits by reciting, chanting the name Allah Allah. फिर उसके बाद देखा ना, तो अंदर से अल्लाह अल्लाह की आवाज़ें, ये मखलूकें, वो भी अल्लाह अल्लाह करती थी ना. And then we discovered after that from within we heard our spiritual bodies saying Allah Allah. फिर वो अल्लाह अल्लाह के नूर से ना वो ताकत पकड़ी. तो एक दिन मैं जिक्र कर रहा था, साथ वो भी जिक्र कर रहे थे. And then the light which was emanated by the Allah Allah, it became strong and powerful,
And one day I was reciting Allah Allah, and then I saw that they were reciting it also, the spiritual bodies. अब वही है, वही हमारी मखलूकें, कभी इसके पास जाती, कभी उधर, कभी उधर, कभी सब घूमती आती. And those are my spiritual bodies. Sometimes they're with you and with you and with you, and they roam around all over the place. और उनको जाके फैज़ पहुंचाती. And they give benevolence to people and they benefit people. तो ये जो इल्म हासिल किया ना, हमने अपने कोई मज़हब की इबादत से नहीं किया, हमने अल्लाह. And this knowledge that we have received, we did not receive it by the practice of our religion. We received it and attained it by the practice of Allah, by this chanting. तो फिर अब तभी हमको कोई हुआ ना कि ये जो लोग करेंगे, चलो अगर मज़हब में भी नहीं होंगे ना, ये चीज़ तो हासिल कर लेंगे. So this is why we came to the conclusion that people who do this will achieve this, even if they don't follow any religion. तो मज़हब का मकसद भी अल्लाह को पाना ना, तो इस तरीके से अल्लाह को पाएंगे. And the purpose of religion is to find God. The only difference is people found God through adopting this teaching and practicing this. और वो लोग जब खत्म हो गए, मज़हब खत्म हो गया. Because in the case of the former, when the people ceased to exist, the religion finished with them. लेकिन ये जिनकी अल्लाह अल्लाह मखलूकें बाहर निकली हैं, ये तो खत्म नहीं होती हैं, नहीं तो क़यामत तक दुनिया में अल्लाह लक़त करेंगे. But those people that actually found this knowledge and the spiritual bodies were awakened, they never cease to exist, even until the day of judgment, the end of the world. They'll continue saying Allah Allah inside them in this world. मज़हब वाला हमारा तब ख़राब हो गया ना. जी सर. ये मतलब है, ये मज़हब की बात क्यों नहीं करता, ये अल्लाह की बात क्यों करता. Because this is why the people of religions are opposing us, and they're in conflict with us. They say, why doesn't he talk about religions? He just talks about God. और इसके बाद के ऊपर और ये भी जो फतवा है, ये मज़हब की तरफ से हमारे ऊपर फतवा है. जी सर. ये कत्ल कर दो इसको. Yes, sir. These many fatwas that we have from people are for this reason, that we should be killed because for this reason, that we don't talk about religion but talk about God. Shahi, when you went into the jungle, you keep referring to we. I think my understanding is that you went, or there was a gathering of people there. Was this like a small community, or was it like a camp? How did it there was we, that's obviously more than one, so you know what I'm trying to say. So I पूछ रहे कि जब आप जंगल में गए थे तो शायद तर्जुमे से इन्होंने ये अखज़ कर लिया कि बजाय मैं कि हम इस्तेमाल होता है, तो क्या आप अकेले थे कि और भी लोग आपके साथ थे जंगल में? I was alone. There was nobody else with me. स्पिरिचुअल बॉडी दूसरों की थी, मदद करती थी. ज़हर में मैं अकेले था. जिसका physically I was alone, but there were other spiritual bodies who assisted me spiritually. Could you see them? आप उनको देख सकते थे? अक्सर देखता था. Yes, often I would see them. वो बातें भी करती थी. They would talk to me also. Did the Lord talk through them or through God himself? Sorry, I couldn't hear you. Did the Lord talk through them or by himself? By himself. Himself. So I'm पूछ रहे हैं जब अल्लाह ने आपसे गुफ्तगू